Elle est assise sur une chaise, la nymphe aux cheveux bouclés. Elle est immobile. Elle fredonne un chant doux à voix basse. Seules les petites franges, en fil d'or au bas de sa tunique de laine, bougent et ondulent sous le vent. À sa gauche, son métier à tisser en chaîne de mandasa posé sur sa table, et derrière elle, un foyer dans lequel crépite un feu flamboyant. Elle tient sur ses genoux une harpe dont les cordes vibrent encore. L'air est lourd, humide. Une odeur de cèdre et de thuya parfume la grotte. Une forêt borde la tanière de Calypso. Dans la forêt, des hiboux et des éperviers nichent dans les plus grands peupliers. Une vigne parcourt toute l'entrée de la grotte. Les paroles d'Hermès, le dieu messager aux rayons clairs, ont arrêté le temps. Les chants, la musique et la joie de vivre dans la demeure de la redoutable à la voix humaine. Ulysse doit partir pour Ithaque. Les dieux ont décidé son retour. Une lueur apparaît au fond de la grotte. Calypso relève la tête et regarde en direction de cette source de chaleur. La lumière est de plus en plus vive. Elle éclaire toute la grotte comme si quelqu'un avait allumé des centaines de bougies. Il est là, devant elle, Ulysse le tendre. La nymphe royale se redresse. Il soutient son regard. Il tient dans sa main gauche une grappe de raisin et dans l'autre un livre et porte sur ses épaules une longue tunique en lin marron qui lui arrive au niveau des chevilles. Il est pieds nus. Quelques gouttes de sueur ruissellent sur sa nuque. Ses cheveux ondulent sous le vent. As-tu entendu mes tourments ronger mon âme et assécher tout espoir de te garder près de moi ? Je ne peux refuser la décision des dieux, tel est le sort qu'ils m'ont infligé. Toi, homme qui chevauche les larmes de tes ancêtres, les mers remplies de désespoir et de solitude, toi, fils de Laërte, depuis des années, ton vœu le plus cher est de retrouver les tiens, ta terre, ta mère, ta patrie, alors va. Je ne te retiens plus. Sèche tes larmes. Ce qui t'attend est plus terrible que la rage d'Achille lâchée sur les Troyens, plus sauvage que les tempêtes que tu as essuyées pour arriver jusqu'à moi. Toi, abandonné de tous et des dieux, tu flottais sur ta quille. De son éclair livide, Zeus a foudroyé et fendu ton navire, ton équipage au complet était mort. Et quand la houle et la brume t'ont recraché, c'est moi qui t'ai sauvé. Mais pars, si Zeus l'ordonne. Retourne dans la tourmente et dans la mer inféconde qui causera ta perte. Un frisson parcourt son corps entier.
et une larme s'échappe de son œil amoureux. Il prend les mains de la déesse et les referme dans les siennes. Il lui sourit. Merci d'avoir veillé sur moi, nymphe aux paroles ailées. J'ai tellement souffert, tellement côtoyé la mort. Son souffle mortel a emporté tellement de mes amis. Mon âme a été formée au malheur, mon corps a été aiguisé par les batailles et les tempêtes. Je suis prêt. Je ne reculerai pas. Je vais retourner auprès de Pénélope, celle qui rythme mes jours et hante tes nuits. Il amène les mains de la déesse somptueuse vers sa bouche et les embrasse tendrement. Il lui sourit et sort de la grotte. La nymphe laisse échapper un soupir. Le rythme de son cœur s'accélère et bat aussi fort que le bruit des bottes des soldats archéens résonnant dans les plaines d'Argos. Les larmes coulent, brûlantes sur ses joues. Elle le suit, marche dans ses empreintes. Il traverse la forêt. Il passe devant une cascade où des nymphes en tenue d'Ève jouent, s'amusent entre elles. Elles chantent, accompagnées par le chant des oiseaux qui volent et planent au-dessus d'elles. Elles leur font signe de les rejoindre, mais Ulysse continue son chemin, absorbé par ses pensées. Rien ne peut l'arrêter ou le faire ralentir. Ils arrivent au bord de mer. Il est devant elle, de dos, ancré dans le sable, le corps tendu vers les cieux, le regard franc tourné vers l'avenir. Demain tu seras parti. Tu auras repris la mer. Laisse-moi te contempler, une dernière fois, une dernière nuit. Laisse-moi préserver mes souvenirs de toi encore intacts dans mon esprit, afin d'alimenter mes rêves. Et laisse-moi prendre soin de toi pour la dernière fois. Et ensuite, je te laisserai aller à ton destin. En un battement de cils, le jour du départ est arrivé. Le soleil caresse de ses rayons l'écume de la mer et enveloppe la silhouette bientôt insignifiante d'Ulysse. La mer avale ses derniers mouvements de vie. Calypso n'arrive plus à distinguer ses traits. Elle retourne dans la grotte. Son pas est lent et lourd. Arrivée dans sa demeure, elle prend son métier à tisser et le pose sur ses genoux. Ses mains bougent mécaniquement dessus. Son regard est vide. Elle chantonne.